Di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, hujan dan angin kencang juga merusak sejumlah toko. Kanopi toko sepanjang 30 meter roboh hingga mengenai 2 unit kendaraan milik pengunjung. Sejumlah pengunjung juga panik berlarian saat kejadian berlangsung. Usai reda, pemilik toko memindahkan puing toko dan memberikan ganti rugi untuk pelanggan yang terdampak. Berhenti sebentar, jadi orang yang di bawah itu yang berteduh bisa lari, terus yang tertimpa itu ada satu mobil dan satu motor. Ya. Tapi tidak ada korban luka, Ibu? Oh, tidak ada. Tidak ada. Malu. Ini seketika terjadi, Bu, ya? Ada tadi angin kencang sedikit, jadi langsung roboh.